Tu, pensi solo per te, no ragazzo no, no ragazzo no, del mio amore non ridere, non ti gioco più, non ti gioco più, ma devi stare attento eh. Mentre dipingi una barca, non sono che un povero negro, ma nel colore io credo, pure se la verdina è bianca, fammi la barchetta gialla, falla pure anche azzurra, ma e tra il tecnicare, ma tu... Pingi con amore, va bene? Perché ti spresi il mio colore, se vedi una barchetta azzurra... Ma cosa canta? C'è la barca che loccia eh, la vela loccia eh, sul mare luccica... Pingi con amore, la vela loccia eh, la vela loccia eh, la vela loccia eh, la vela loccia eh... Non mi auguro secolo... Spiega me qua ti sacchino! Pagli! Pagli che non l'asciuga più con la roba lì! Spie... Acquarage! Acquarage, acquarage! Piedi a Piego un po' di acqua a rage! Piego! Piego! Piero! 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 Ecco ecco, ce l'hai il primo... bebbela ciao! Gli hanno dicià...